Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Yine kurtarıcı tariflerimden olan, özellikle çalıştığım için çok kısa sürede hazırlayabileceğim, oldukça lezzetli ve mutlaka her hafta yaptığım kıymalı patates tarifimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben tarifim için 7-8 adet patates kullanıyorum. Patateslerim küçük olduğu için bu kadar kullandım. Büyük patatesiniz varsa 4 ya da 5 adet de kullanabilirsiniz. Büyük borcama 7-8 adet küçük patatesim tam geldi. 4 ya da 5 adet büyük patates de büyük borcama tam gelecektir. Eğer küçük borcam kullanırsanız miktarını azaltmanızı tavsiye ederim. Patateslerimi gösterdiğim kalınlıkta doğruyorum. Ne çok kalın ne de çok ince olsun istiyorum. Çok ince olursa kıtır olur. Çok kalın olursa istediğim gibi kıvam elde etmiş olmam. Artık patateslerim hazır ve şimdi borcamıma sıvı yağ ekleyerek her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Sonrasında patateslerimi eşit biçimde borcamıma diziyorum. Patateslerimi gösterdiğim şekilde çok da üst üste gelmeyecek biçimde dizdim ve sonrasında baharat ekleyeceğim. Ben baharatlarım için her biri 1 tatlı kaşığı olacak şekilde kırmızı biber, pul biber, kekik ve tuz kullandım. İsterseniz karışık baharat da kullanabilirsiniz. Baharatlarımı da fırçam yardımıyla her yere gelecek şekilde yaydım. Aşağılara gelmesi çok önemli değil. Zaten çok üst üste olmadığı için her yere ulaştı benim baharatlarım. Ve fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sıvı yağ damlatıyorum. Ben yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağı bu şekilde her yerine gelecek şekilde damlattım. Ve sonrasında fırınımızın ısınmış olması çok önemli. 180 derece önceden ısıttığımız fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirelim. Tam da pişmesinler, hafif çiğli kalabilir, problem değil. Sonrasında tekrardan fırına vereceğiz çünkü. Ve sonrasında 1 adet soğanımı küçük küçük doğruyorum. Ben küçük küçük doğramayı tercih ettim. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Benimle eğer yeni tanışıyorsanız kanalıma abone olarak, beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızda tariflerimi paylaşabilirsiniz. Daha birçok tarifim olduğunu belirtmek istiyorum. Sizleri kanalıma bekliyorum. Soğanlarımı doğradım. İstediğim küçüklüğü elde ettim. Ocağımın orta gözüne büyük tavamı alıyorum ve içerisine soğanlarımı eklemeden önce 5-6 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Sonrasında soğanlarımı ekleyerek pembeleşene kadar kavuruyorum. Bu arada tavamızın başından ayrılmayalım çünkü soğanlarımız küçük olduğu için çok çabuk pembeleşecekler ve pembeleştiler bile. Pembeleşen soğanlarımın içerisine 5-6 diş kadar sarımsak küçültüp ekledim ve 250-300 gram kadar da kıyma ekledim. Kıymalarımın tam pişmesine izin vermeden baharatlarımı ekliyorum ki iyice içine alsın. Baharatlarım için kokusunu gidermek amaçlı her biri 1 tatlı kaşığı olacak şekilde kimyon, kırmızı biber, pul biber, kekik ve tuz kullandım. Baharatlarımın her yere gelmesini sağlamak için güzelce karıştırıyorum. Ve içerisine rendelemiş olduğum 1 adet büyük domatesimi ekliyorum. Domatesiniz küçükse 2 adet ekleyin. Ekşi lezzet veriyor mu diye sorarsanız kesinlikle ekşilik vermiyor. Bilakis tadını çok lezzetli ve aromasını çok güzel yapıyor. Domatesimin suyunu kıymam çekene kadar kavuracağım. Bu arada suyunun ne kadar çıktığını da göstermek istiyorum. Artık kıymalarım domates suyunu çektiler. Tamamıyla pişmiş durumdalar. Kıymalarımı kavurduğum tavamı hiç yıkamıyorum, silmiyorum. Ki içerisindeki o aroma kalsın, o yağ içinde kalsın diye. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve 10-15 adet arpacık soğanımı pişmesi için tavama alıyorum.
Bir miktar kızardıktan sonra artık hazır hale geliyorlar. Zaten soğanlar çok çabuk pişerler. Ve artık soğanlarımı da hazır hale getirdim. Artık patateslerim hazırlar. Ve ben patateslerimin üzerisine 5-6 adet doğradığım sarımsağı ve 1 adet rendelediğim bir su bardağına denk geliyor bu arada. Domatesimi ekliyorum ve sonrasında arpacık soğanlarımı da her yerine gelecek şekilde yaydırıyorum. Domateslerimi yaymadım çünkü kıymayla özdeşsin istiyorum. 1-2 aşama olarak yapacağız. Kıymamı domateslerimin üzerine ekleyeceğim. Sonrasında domateslerimi fırça yardımıyla biraz köşelere gelecek şekilde yaydırıyorum. Ve kaşık yardımıyla da her yerine gelecek şekilde kıymamı yaydırıyorum. Bu şekilde domatesimle karışmış olacaklar. Ben yalnız kıymamın yarısını kullandım. Diğer yarısını da üzerini örtmek için kullanacağım. Her yerine yaydırdım. Kıymamı ekliyorum ve her tarafı kapanana kadar düzleştiriyorum. Yalnız fırınımızı kapatmayalım. Patateslerimiz de piştiğine göre fırınımız hala sıcaktır. Fırınımızı yine 180 derecelik ısıya ayarlayalım ve sonrasında tamamıyla düzleştirmiş olduğumuz kıymamızla birlikte fırına verelim. Fırın ayarları değişebileceği için çok yüksek ısıda ve fırının üst kısmına çok yakın şekilde kesinlikle pişirmeyelim ki kıymalarımız kıtırdamasın. Sonrasında kaşar peyniri ekliyorum. Bu arada ben çok fazla kaşar peyniri kullanmadım. İsterseniz miktarını arttırabilirsiniz ama 2 tutam kadar dolu dolu kaşar peyniri yeterli olacaktır. Yine hala sıcak olan fırınıma veriyorum ve kaşar peynirlerimi eritmiş oluyorum. Görselinin ve aromasının güzelliğini arttırmak için ben küçültülmüş maydanoz kullandım. Yeşil soğan ve nane de kullanabilirsiniz. Domateslerimi 4'e keserek süslemeyi tercih ettim. Bu arada rendelenmiş domates kıymama ve patatesime çok yakıştı. Kesinlikle eklemeyi unutmayın. Şöyle bir göstermek istiyorum. Anlatırken dahi ağzım sulanıyor. Kesinlikle aşırı lezzetli oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.